Guys, batuk itu ganggu banget ya. Tapi tahu nggak kalau batuk sebenarnya punya fungsi penting buat tubuh? Jadi gini guys, batuk itu refleks alami tubuh buat bersihin saluran napas kita dari debu, lendir, kuman atau benda asing. Ketika ada iritasi di tenggorokan atau paru-paru, otak ngirim sinyal ke otot dada dan diafragma buat menghembuskan udara dengan cepat. Itulah yang kita sebut batuk. Penyebabnya bisa macam-macam, infeksi, flu, alergi, asap rokok, polusi, bahkan makan atau minum yang nyasar ke saluran napas. Jadi jangan langsung panik, batuk ringan itu mekanisme perlindungan tubuh, bukan cuma tanda sakit. Jadi batuk itu sebenarnya kayak satpamnya saluran napas kita, Jris. Kalau berlarut-larut baru deh cek ke dokter ya.